Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Rom cakuat kan cawnnak chungin dal 13nak kan phan i a dal 13nak hi a caang zong a tam lo i caang 14 tiang te si i asinain a chung i ṭialmi te hi a bia te hi tlam a tling ngai i nawlbia tlamtlinnak tiah tlang kan i tar lai i nawlbia tlam a tlinnak hi zeidah si? Nawlbia nih hin zei set dah rak i tinh timi te kha Rom 13 ah fiang tein tawi tein a chim i cute cu Pathian bochan in kan i ruah dingmi si lai. Le dal 12nak ah khan nan taksa nan pum cu Pathian nih an pek ciomi hna laksawng, thlarau laksawng, talent nan comi cio khan Pathian rian ah ai pumpemi le cohlan awk tlakmi si u law nan pum cu a nungmi raithawinak bantuk ah pe u tiah a chim i mah cu dih bak cun cu Khrihfa ziaza ṭha a neimi hna Pathian sinah ai pemi hna biaknak nih a tuah taktak dingmi lunglawmhnak kha zeidah a si? Kan rian cu zeidah a si timi te kha 13nak kha a van chimmi si. Rom dal 13 caang khat in caang sarih tiang ah hin ram uk bawi upat hna u ti si. Pathian nih ram uktu dingah bawi ah a chiahmi hna hi upat hna u ti si. Le hi tu lio zong ah biahalnak kan ton ngai mi si. Ram uk bawi paohpaoh hi kan upat viar hna la maw, kan doh hna la lo maw, doh hna la maw ti hi tu lio a buai cem mi si. Min Aung Hlaing doh lo ding i chimmi le bang cu piangthar lo ah chiah ding khing khing kan um cang le. Cu ahcun teh Bible nih zeitin thlah a ti timi chung te khan zeidah a chim duh tim te kha kan zoh ding mi si. Khrihfa mi hna lungput le Khrihfa lo mi hna lungput kal um ning te zong kha i fian ngai a hau ti te kha tawite van langhter ta ka duh, ka rel colh lai. Ram uktu bawi kha an nawl va ngai hna u. Zeicahtiah Pathian hnatlaknak tel loin nawl ngeitu ahohmanh an um lo i nawl ngei liomi hna hi Pathian nih a chiahmi hna an si. Kha pakhatnak ah kan theih dingmi cu zeidah si tiah cun Rom Rom uktu Rom nih vawlei cungpi kha hi chan lio ah a uk tikah cu Rom cozah pi cu Pathian nih ṭhawnnak a pek i thilti khawhnak a pek i nawlngeihnak a pek tikah cu Rom ṭhawnnak cozah pi nih cun vawlei cung dihlak pi kha a control i a uk. Cu chungah cun Rom cu milem biami miphun, Jentail mi Pathian nung Jehovah Pathian a bia lomi miphun an si tikah cu lak ah cun Khrihfa an hung um. Khrihfa an um tikah a hleice in Paul nih a chimmi thawngṭha le Judah mi hna nih an rak kalpimi kha ai kalh tikah Judah mi hna nih khan he tiah Paul kha an hrem. Cutikah cun Khrihfa kha a karh chin lengmang tikah Rom siangpahrang nih he tiah Khrihfa mi kha a hrem hna. Mei ah a khangh hna. Thong ah a thlak hna. Chiandeih a sehter hna. Sahrang a sehter hna, hluah in a ah hna. Nihin mi kan tonmi nakin a let tam tuk har in dakawn ton lio amu. Le cutiang cun an ton tikah hin cu ahcun zeidah Paul nih a chim tiah cun ram uktu bawi hna kha an nawl va ngai hna u. Zeicahtiah Pathian hnatlaknak tel loin nawl ngeitu ahohmanh an um lo i nawl ngei nawl ngeitu ahohmanh an um lo i nawl ngei liomi hna hi Pathian nih a chiahmi hna an si ti. Le cu tikah ralrin a haumi cu zeidah a si tiah cun an kan uktu le an kan hruaitu le an kan pengtu kha Khrihfa an va si lo tikah cucu kannih hi Khrihfa kan si i a kan hruaitu pa hi Khrihfa a si lo caah kan doh lai i Khrihfa ram ah kan ser lai ti phun in biaknak nih cu bantuk a kan uktu kha zum lotu an si ruangah biaknak lungput in va doh i ral va thawh ding kha Paul nih a thlauhmi hna si ti kan theih dingmi si. Kan fian khawhnak kha tin ka van chim ta hnik lai. Karen hi an rak ṭhum tuk i Karen hi Khrihfa an rak si. Khrihfa hmasa bak an rak si. Kan theih Kawlram tuanbia kan zoh tikah. Le Karen hi an rak ṭhawng tuk i cu ahcun Karen nih hin zeidah an rak ti ve tiah cun Kawlram cozahpi kha Karen cu Khrihfa an si i Kawlram cozahpi kha Khrihfa a si lo tikah doh i tei i Kawlrampi kha Khrihfa uknak i thlen an timh tikah Khrihfa sinak lungput in ti ko sih fawinak he kan fiang khawh nakhnga Pathian nih Kawlram uktu dingah a rak chiahmi Kawl cozah kha Khrihfa an si lo ruangah hriam i va doh i tei an rak timh tikah cucu Pathian nih a rak tinhmi zong a si theng lai lo. Cu bantuk cu Paul nih chimmi si. Khrihfa sinak lungput in a chimmi kha. Cucaah Khrihfa a simi nih Khrihfa sinak lungput i kan doh dingmi ral cu sual ral kha si. Ka nolh rih lai. Atu ah kan i dohnak kan ram buainak hi a dongh zongah atu a kan uktu hi thlen a si i midang cozah an kai zongah federal kan va ngah zongah Lai cozah zei bantuk cozah a va kai zongah Khrihfabi nih kan doh dingmi cu a cozah kha si loin sual kha si. Cucaah zei bantuk cozah an kai zongah diklonak le ṭhatlonak tu cu doh peng ding tu kha a si ti kha Baibal ca nih kan cawnpiakmi si. Cucaah Karen zong nih cun ral an rak tei dengmang i innsing ral ah Karen ral an rak sunghnak zong hi kanmah Laimi ṭheo ruangah rak si. Laimi nih Karen lei ah ṭang loin Kawl hlennak kan rak i zumh ruangah Lai battalion nih an rak bawmh hna caah a rak sung i nihin ni tiang Karen mi Laimi kan cung zongah an lung a fak i a si le si lo kan thei lo le kan hei theih chin lengmang mi hei kan chimh mi si. Thlantlang a kan khangtu zong hi Karen ral bawipa nih khoi keimah nih ka lesa ka chin hala ti cu te hei ti bantuk biachok vai hrawng hrang hna zong cu kan theih mi zong cu um i va sim a si lo maw thei hlah. Kan chim duhmi cu zei dah si tiah cun ral dohnak hi Pathian ta si. Teinak zong hi Pathian ta si. Cucaah dal 12 ah kan chim bantukin kan ral dohnak zong nih Pathian lunglawmhter seh. Zei thil kan tuahmi hi a ṭhami le a hmaanmi le Pathian cah lawmhtlak siseh law kan hmurka in a chuakmi bia tiang zong khi Pathian cah cohlan awk tlak si ko seh. Le Rom dal 13 dah nih ai tinhmi hi nawlbia tlamtlinnak te si caah nawlbia hi zeiindah a tlin tiah cun Pathian nih Sinai tlang ah nawlbia a rak pekmi hna le Adam chan in siseh nihin ni ramkip nih an sermi nawlbia vialte hi huat ruangah sermi nawlbia um bal lo. Pathian nih Israel mi hna an zulh khawh lo ding tiah nawlbia a pekmi na khi a huat hna caah a si lo. Dawtnak lo tein pekmi nawlbia a si. Tahchunhnak ah ram nan neih tikah cheuhra cheukhat ram chung chuak cheuhra cheukhat kha nan van pek lai, lo chung chuak nan pek lai a ti i Pathian nih lo ram a pek hna tikah lo ram nei lo in kum 400 an rak umnak hmun in lo ram te an neih tikah Pathian nih lo ram an petu hna keimah ka si, philh lonak ah ram an petu hna keimah ka si, miphun ah an sertu hna keimah ka si. Mah cu philh lonak ah cun lo nan ṭuan tikah lo ram in a chuakmi cheuhra cheukhat nan ka pek lai tiah a hal hna tikah khin zei lungput in dah a hal hna tiah cun a sifah caah a si lo. Ram a nei ve lomi, ram nan phawt zamh lomi tlangbawi le a rianṭuantu a bawmtu Levi mi hna kha nan dawt hna lai i nan neihchia nan hrawmh lai i cu cheuhra cheukhat cu nan van ka pek lai, zeicah ram neitu keimah ka si le ram an petu hna ka si caah keimah sinah chiah tax na van pek lai ti khi si. Nan pek lai i cu nan pekmi cu ram a nei ve lomi nan Levi le tlangbawi nih an ei lai ti a ti tikah Pathian nih a voikhatnak ram chung chuak tax pek dingah a halmi hna zong hi zei ruangah tiah cun Pathian rianṭuantu tlangbawi le Levi dawtnak dingah a si. Pahnihnak zei a ti rih? Cu ramchung chuak nan ei tikah nan van pek tik zongah cun ti zeidah nan tuah lai tiah cun ti numei le ngakṭah kha nan philh bak hna lai lo nan ei tikah ti. Zei tiang in thla Pathian nih nawlbia pek na hin dawtnak a neih tiah cun fang nan ah tikah a a cu deuh vak rih lomi na kha nan nganh tak lai ti. Cucun nan at ti fawn lai lo ti. Numei ngakṭah a nei ve lomi nih van i ah hna seh ti bak hi. Cucun buhṭo nan timi nan ah i fa nan ah lio i nan nganh takmi zong kha nan va kawl ti lai lo ti. Rak i kawl ve hna seh ti bak ah hin a rak ti hna. Le cu ca Pathian nih nawlbia a ser lio ah hin nawlbia vialte nih ai tinhmi cu dawtnak si. Pathian min thangṭhat si seh. Cu ca dawtnak vialte lakah a sang bikmi cu zei? A ral hna ca i Jesuh nih a nunnak a pek kha si. Cucaah nawlbia tlamtlinnak kan timi cu dawtnak ah a si. Cucaah nawlbia vialte Jesuh nih vailamtahnak cu a tlam a tlinter cang kan ti ah khin zei? Nawlbia nih ai tinhmi vialte cu dawtnak a si caah dawtnak lakah a sang bikmi kha Jesuh nih vailam ah a langhter ee timi si. Kha. Caan hnihnak nawl a ngei liomi hna a dohtu cu Pathian nih siseh tiah a timi a dohtu an si i cu bantuk in a tuahmi nih cun an cungah biaceihnak an i tlunter lai kha. Pathian nih mi pakhat kha khuaruahhar taktak a simi cu kan theih dingmi cu zeidah si tiah cun Israel mi kha ti. Israel mi kha Pathian nawlbia an buar i hremtlak dantat tlak an si i Pathian lungthin ah hremtlak dantat tlak an si ahcun Israel mi sal ah a tlaitu dingah Israel mi a hremtu dingah siangpahrang ṭhalo taktak zong Bawipa nih a pek ko hna. Cun Israel sal i a van tlaitu dingah Babylon na ṭhawnter ko lai. A ṭhawnter tikah Babylon a ṭhawn taktak tikah khan Babylon va doh len kha zeidah ai tin? Pathian nih Babylon ṭhawnter in Babylon ṭhawnnak hmangin Israel mi kha sal ah va tlaih i an lam ṭhalo khan an i ngaihchih nakhnga le Pathian an tlautaknak hmun khan an kir nakhnga cucaah cun Babylon siangpahrang pa a ṭhawnter kha Pathian nih tinhmi nei tein a si caah va doh len zongah khan an tei hlei lai lo le cu ahcun zeidah a biapi cang tiah cun cu cucaah an tonmi harnak chung tu khan nun cawn an thiam ahcun mah cucu a biapimi a si a ti. Le nihin ni ah kan ram nih kan ton cuahmah mi thil zongah hi fim ngai a hau. Thlarau fimnak neih caan a hau. Cucaah cun zei kan tonmi thil kip in Pathian nih zeidah tuahter a kan duh? Pathian nih zeidah hi thil a kan tonternak chan a si hnga? Zei ruangah thla hi dirhmun kan phak hnga ti kha kan kawl lo ahcun zumtu nih kan tonmi harnak chungin nihin i kan tonmi thil chungin fim kan cawn lo ahcun Vanchiat kan ton i harnak kan ton chin ah hin man nei lo in ton a fawi te. Nun cawng a thiammi hna lakah cun nihin ni harsa ngai i ralzam dirhmun in inn le lo khang in kan biakinn khang piak in kan thi cuahmah lio caan zongah hin thlarau lei ah nun cawn a thiammi hna caah cun nun cawn ding hi a um ko dakaw ti kha kan chim si ka duh mi si. Caang thumnak. Zei bantuk nawl neitu man kha Pathian nih a pek ve mi hna an si ahcun ti. Nawl a ngei liomi hna doh cu Pathian nih siseh tiah a timi a dohtu an si caah cu bantuk a tuahmi nih cun an cungah biaceihnak kha an i tlunter lai. Uktu bawi hi ṭhatnak a tuahmi nih cun ṭih awk an si lo i ṭhatlonak a tuahmi lawng nih ṭih awk an si. Ramkip nih nawlbia an nei uktu bawi an neih tikah cu an ram chungte a va um ṭung ahcun anmah uknak chungte a va um ṭung ahcun uktu bawi nih nawlneitu nih tuah ding tuah lo ding tiah an timi kha zulh kha a him bik ko ee a ti. Nihin ni zongah kan ram uktu kan duh lo le amah kan duh lo ruangah tuah hlah u a timi a nawlbia kha va buar hlah. Tahchunhnak ah nai zong kan ton lengmang. A va ṭhat ti lo le ram a buai ko cang caah minung pahnih pa motorcycle i phirh lo ding timi kha ah amah he kan eng tuk kan doh lio mi si le kai phirh ko la ti duh hlah ka khawnak nawl an nei timi si. Cucaah zei bantuk ram an si hmanh ah anmah nih tuah ding tuah lo ding an timi te kha va zulh ahcun anmah he ral i ser si lo a timi si. Uktu bawi hi ṭhatnak a tuahmi nih cun ṭih awk ṭih awk an si lo i ṭhatlonak a tuahmi lawng nih ṭih awk an si. Nawlngeitu ṭih loin um na duh ahcun ṭhatnak tuah law an ṭhat an thangṭhat ko lai. Khrihfabu upa an va si maw? Khuate aukaṭha an va si maw? Kan cungah Pathian nih mi uktu ding, mi hruaitu dingah nawlngeihnak a pek ve mi hna minung kha a ti. An nawl kha na zulh i kha anmah he ral i ser loin anmah kha ṭih lo tein na um khawhnak hnga ding caah cun anmah cu Pathian nih nawlngaih khawhnak a pek vemi an si caah anmah nih tuah ding tuah lo ding zulh phung an tuahmi te kha cu zul ko. Cuti ṭhatnak na tuah ko ahcun an anmah kha na ṭih dingmi an si lo. Zeicah na ral an si lo cu te. Ka ral an si ve lo cu te ti kha nan hngalh lai e ti. Zeicahtiah amah cu Pathian sal, na ca ṭhatnak a tuahtu an si. Zeicahtiah amah cu Pathian sal, na ca ṭhatnak a tuahtu an si. Sihmanhsehlaw ṭhat lonak na tuah ahcun amah cu ṭih ko. Nawl an ngeih lio te ahcun an sual zongah nawl an neih lio te ahcun ṭih u a timi si. A sual chinchapmi, nawlngeihnak a nei chinchapmi, ṭih lo tuk le zeirel lo tuk in um hlah a timi si. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak na tuah ahcun amah cu ṭih ko, zeicahtiah dantat khawhnak a ngeimi cu a si taktakmi a si. Amah cu Pathian sal a si i ṭhatlonak a tuahtu cungah khan Pathian thinhunnak cu a phakter. Le biaknak kong zongah hin zei Pathian, zei bantuk miphun Pathian hmanh nih hin thil ti khawhnak an nei ve. Pathian vialte nih hin thil ti khawh ṭhawnnak an nei dih. Le kannih Khrihfa mi nih kan biakmi Pathian tu hi zeizong vialte thil ti khawhnak a neimi Pathian dang vialte nakin thil a ti kho deuhmi, a ṭhawng deuhmi, a nungmi Pathian a va si ca tu ah khan si. Le minung pakhat a min chim a ṭha lo i a rak hrut i i kan ngakchiat lio ah hin taklawng ti awk nga cha hin a rak i chok lengmang i rawl zong hi mi nih an pek le an pek lo le lamkam i rawl hlawt mi hi a rak ei i cucu zei ruang ah dah hei thin a hru tiah kan rak hal i an chimmi cu zei dah si tiah cun Kawl pura Pathian nung a bia lomi hna Kawl an milem an pura an milem Pathian kut hi ti a ummi ah hin a zun a zunpi a rak zun i a zunte a zunpi a rak zun i Kawl Pathian kha zeirel lo tukin a rak tuah caah a hru te an ti. Cu dawk a chimmi si cu a herh lomi thil kha Pathian nung ka bia ti ruangah an milem kha va nek tuk a hau lo. Ka Pathian hi a nung ti tete va pia duna kha kha zei va rel lo zong kha a hau lo. Le he tiah pakhat ton ṭhan mi cu Khrihfa mi hna a simi picnic an kalnak ah Kawl Pathian biaknak phungsi cawngpin ah thil nuamhnak an tuah tikah he tiah mino hla hna va cam in nuamhnak an tuah lio ah hika hi khuachia biaknak hmun si tiah Kawl Pathian umnak hrawng phungki in hrawnghrang le a pura hrawnghrang kha he tiah Jesuh min khuachia kan ṭhawl tiah va au len rua hna kaw. Mah cu dih bak i an kir bak hin motor an accident le thawngpang kan theih ning ah a mawngtu pa nih hin a zei ti ti hmanh ah ṭhing awk ṭha lo bak hin namtu ka nei ko ti awk nga cha bak hin ti le thih lonak hna tam ngai kan rak ton kha. Le ka chim duhmi cu zei dah si tiah cun zumtu nih cun kha bantuk sawhsawh i lungthawh i va tuah kha ral doh ngaingai si lo cu. Khrihfa nih kan doh kan timi cu e phungki ni va kal i he khuachia va zam u va ti len le atu kan uktu kan hruaitu hi a Pathian nung a bia lomi a si caah va ti va doh kha si lo cu. Zumtu tu nih cun ram a buai ti lo zongah doh ding ral kan nei peng ti ka chim duhmi si. Zei ral? Kan Khrihfabu zongah sual doh ding ral a um. Kan society zongah doh ding ral a um. Pumpak kan nun zongah doh ding ral a um. Kan chungkhar zongah kan doh peng dingmi sual ral a um. Cucu Efesa la bang ah cun zei ti? Kan nih nih kan dohmi hna ral cu minmu khawhmi ral hi si lo. Van le vulei karlak ah boruak ṭha lo ah thlarau sual ṭhawnnak a neimi hna kha kan si an ti tikah cucaah cun a minung nakin a uknak le a minung nakin a chung i rian a ṭuantu sualnak tu kha a tlau khawh nakhnga kan doh ding a si i cucaah Khrihfa lungput ahcun a sualtertu Satan rianṭuannak kha doh i a sualmi pa hmanh kha va dawt ding ti khi Baibal nih a chimmi cu a si. Canganak. Hi caah hin nawl ngeimi cu an nawl va ngai hna u. Pathian thinhunnak ruangah khan si loin nan chiaṭha thleidannak ruang zongah khan an nawl cu va ngai hna u. Chiaṭha thleidannak hi a biapi taktak. Nifatin na nun ah hin na chiaṭha thleidannak nih sual an phawt lo ahcun miding na si. Na chiaṭha thleidannak nih sual an phawt lo ahcun mifel na si. Thlarau nih ai tinh cemmi hi zei? Kan pianthar hnu i kan chungah Pathian nih Thiang Thlarau a kan pek i a chiah tikah khin Thlarau nih ai tinh cemmi hi zeidah a si tiah cun chia le ṭha thleidan khawhnak lungthin ṭhawnter si. Chia le ṭha thleidan khawhnak lungthin kha cahter si. Cucaah na chia le ṭha thleidannak nih in hleng hlah seh ti si. Cucaah Rom dal khawhnak ah Paul nih a chim kha. Thlarau nih a ukmi ka chia le ṭha thleidannak nih lih ka chim lo ti hi a hngalh. Pathian zong nih a ka hngalhpi a ti cu. Ngunkhuai nan thawhnak cu hi ruang zongah hin a si kha. Laimi hi Kawlram uknak ṭhalo tu ah kan rak um i ngunkhuai thawh bal lomi ram kan rak si caah Laimi nih ngunkhuai pek hi kan i har taktak mi si. Nihin ni zongah ramdang kan kal zongah thluak a upa lomi ramchia kha le ram hme tua in a rami nih cun cozah i ngunkhuai pek te nak hi a pam kan ti le kan siang bak lo. Cucu cozah dawt lo a si a ti. Cozah dawt lo. Meithla nikum meithla khan Rangoon ah ka kal. Thawngṭha chim ah ka kal i passport thlen pah ah rambuai nu cu si kaw atu bantuk meithla cu le lin tuk ṭung kaw kan hawipa ka tlunnak kan sia pakhat nih khan mei cu le mit lengmang ko mei a mih poah hin minawng hlei a pam he tiah a soisel a hi bantuk ana na va lak ve ba tor pa ti pa tor kan a chuak ding mi bia zong khi lo lo a pam lengmang a rat caan zong ah hin lawm hlei lo in mit ṭhan te ko la cu ti a um lo la zing chiar te a kan bia ṭha zong chuak kho ti lo le voi khat cu ka ti mi cu Kawi ka ti hawi ti. Mei a rat paoh ah hin lawmhnak bia zong na chim lo le a rat lo poah mi nawl hin na pamh le. Asia te mei a rat caan te atu hrawnghrang i meter hrawnghrang te khat ah zeizah hrawng dah mei man nan liam ka ti le kan liam lo pek zong hau lo ti. Khrihfa lungput ah a mei man zong pek duh ve ṭung lo. liam zong va liam ve duh ṭung lo i a lak rumro in hmang sih ti zong cu lungput ṭha si lo cu. Cucaah cun Paul nih zei a ti? Ngunkhuai nan thawhnak cu hi ruang zongah hin a si. Nawlngeitu hna nih khan an rian an ṭuan tikah Pathian ca rian an ṭuan a si ti. Cucaah cun a minung kan va huat maw huat lo maw kan umnak ram nih a kalpimi thil cu kan theih bak a hau. Meiman kan man ahcun lungtho tein pek ve ding si. Cucu kai ka kalpimi si. Cozah nih rian ṭha tein kan pek i mipi an kan dawt ko ahcun kan hmuhmi ngunkhuai kha cozah dawtnak in pek bak ve ding si. Australia kha kala an kan hal cemi cu zei dah si? Thingthei law kha Australia kha tam cem caah thingthei law kha tax pek lomi a si caah khan sual a si maw ti phun khan a lo ve lomi nih a lomi kha sual phun ah khan ruah i tax an pe lo cu teh hmawngkhu si hei ti bantuk i tlaih khawh si hei ti bantuk khan mah le mah kha kan i el na le bian kan hal lengmang. Cucaah cun zeidah a si tiah cun cozah nih pek ding a timi thil kha cu pek ve ding si e. Zeicah kan hmanmi thil a si cu ti. Cucaah cu bantuk tiangtiang hna i mah nih kan hman ve ko mi man hna ti man hna mei man tiang hna pek duh ve ṭung lomi lungput khi cu Khrihfa lungput cu a si lo dakaw ti kha hngal hrimhrim u law tiah keimah nih ka ti lo Rom dal hlei thumnak nih a timi si. Cucaah nan pek awk a simi kha va pe hna u. Nan pumpak ngunkhuai siseh, nan thilri ngunkhuai siseh pe hna u. Hmaizah awk cu hmaizah hna u, upat awk cu upat hna u. Ningcang lo tuk i an ti belte ahcun doh ding si. Cucaah kan pek dingmi kanmah lei ṭuanvo a simi thil kha cu ṭuan ve bak ding ti hi Baibal nih kan cawnpiakmi si. Ṭuanvo ṭuan duh ṭung lo i covo lei lawng ngah duh pengmi lungput hi Khrih sinin a rami lungput a si lo timi si. Mah nih ṭuan ve dingmi ṭuanvo ṭuan duh lo i dawtnak lungput nei lo i a co lei lawng te a duhmi lungput hi mi bawmtu si duh lo i bawmhmi si i nuamh tuk te na lungput hi a hmaan lomi lungput si. Rengkun i siang kan kai lio ah ca rak ka chimtu Reverend Lal Sin kan ti le Rengkun ah khan atu um le nai ka kal zong ah an sinah caan ka va hmang le bawmhnak a la in rian ṭuan ve mi si kaw a ka ti mi cu Siapeng kan rual pa hin Mirang pawl hin Pathian bia hai sehla Pathian hna ṭuan hai sehla an paisa hin kan nin kan rak duh bik cu si mai an nin pe Pathian bia hai sehla Laimi cun anmah Mirang pawl hi bia hai sehla kan to ko cia ti kan rual pa na timi hi ka ruat ka ruat i a hmaan so kho ruah tlak ngai bia si ma cu Kan nih nih kan zei rian kan ṭuan man ah a ra ṭhan dingmi mi sin i hmuh ding lawng te ruahchan in Pathian rian zong ṭuan phung si lo. Cucaah cun kanmah nih kan tuah awkmi thil a simi kha Mirang nih keep and track an ti. Kanmah nih pek ve ṭung lo. Mi sin i va lak lawng duh pengmi rian hi lungput hi Khrihfa kan si maw, kan va si lo maw? Cu bantuk lungput a neimi paohpaoh hi zeitik hmanh ah lungput ṭha a si bal lo ve. Nawlbia nih ai tinh balmi zong a si lo i nawlbia nih ai tinhmi cu dawtnak a si i cozah zong dawt, hruaitu zong dawt, zumtu zong dawt, ral zong dawt, cu dawtnak lungput cu nawlbia vialte nih ai tinhmi a si i cu ai tinhmi thlam a tlinnak cu Jesuh ah a si i cu Jesuh nih dawtnak in nunnak vailam ah a pek i a pek hnuah thihnak in a thawh ṭhan hnuah hin ka pa ngaithiam ko na zei kan tuah ti an hngal lo tiah vailam ah thla a camtu Jesuh kha Stephen chungah a nun tikah Stephen cu amah lung a chep cuahmah tu hna caah ka pa ngaithiam ko na zei kan tuah ti an hngal lo hi an sual maw na an cungah tlunter hlah tiah mithmai ceu in thla a cam ve. Cu Stephen chung i a nungmi thlarau cu na chungah ka chungah a nungmi si. Cu a nungmi nih cun pumpak an minung kha si loin an chung i rian a ṭuantu le kan ram i a ummi sual, kan Khrihfabu chung i a ummi sual hi zumtu Khrihfabu nih cun kan doh peng dingmi a si. Kan Kawlram zong a buai cawk lai lo, a ṭhat caan um te lai. Solomon nih zeiti? Zeizong vialte nih caan an nei. Phun caan a um, phawi caan a um. Ni caan a um, ṭah caan a um. I pom caan a um, i ṭhen caan a um, buai caan a um, buai lo caan a um. A buai cawk ve lai lo, kum zeidah a nguh lai kan thei lo. A ṭha ve te ko lai. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu zei? Khrihfa mi nih cun kan ram a buai ti lo hnu zongah zei bantuk cozah an kai zongah zei bantuk society ah kan um zongah Khrihfa mi nih cun kan doh taktak dingmi cu a minung kha si loin a minung chung i rian a ṭuantu sual dinfel lonak a society kha si loin a society chung i a ummi dinfel lonak ṭhat lonak tu kha cu Khrihfa mi nih thlarau ṭhawnnak hmangin hriamhrei in si loin thlarau ṭhawnnak hmangin kan doh zungzal dingmi a si. Cucaah cun Khrihfa mi kan lungput cu a kan hrem cuahmah tu hna thluachuah va pek tiang khi an kan fialmi si. Va thi hna seh ti rumro in thlacam phung si lo. An thi thlu hlei lo cu. Harnak kan tonmi lak tun kanmah nih nunzia kan cawn thiam ding kha biapi ngaimi ti kha nolh ṭhan ka duh. Caang riatnak midang cung tuah awk kan rian kha nawlbia nih ai tinhmi dawtnak Khrihfa nih kan tuah dingmi zei cungah Pathian cung lawngah a si ti lo. Midang cung bak i kan va tuah dingmi kan rian bak hi Rom dal 13 na ṭialmi si. Ahohmanh lei i ba hlah u. Nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. Ahohmanh lei i ba hlah u ti. Nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. A minung hawi a dawmi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko kha. Zeiruangah? Nawlbia nih ai tinhmi vialte cu dawtnak a si. Nawlbia nih ai tinhmi vialte cu dawtnak a si caah nawlbia a tlinnak cu dawtnak a si caah a minung hawi a daw i midang sin i dawtnak a langhtermi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko ee. A minung hawi a dawmi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko. Nawlbia nih cun va cungin pa i duh hlah, lainawng hlah, fir hlah, mi thil na mit va thi hlah a ti. Hi vialte, hi vialte le hi hlei i a dang a um rihmi nawlbia cu na innpa kha nangmah nai dawt bangin va daw timi nawlbia ah hin an i fun dih. Nawlbia vialte cu nangmah nai dawt bantukin na minung hawi na innpa kha va daw ti kha mah hi nawlbia pakhat te ah hin rel cawk lo nawlbia vialte hi hi dawtnak te ah hin dawkaw ai fun dih ko cu. Pathian min thangṭhat siseh. Unau bia kan cah lai. Na, kan ral dawt Bawipa nih a ka fial ti phun in nai ruah i na ral va daw ti phun i na kal ahcun na daw kho bak lai lo. Ka lai. Bible nih ral dawt an kan fial tiah na ruah i na ral va daw cu teh tiah a kan ti cu teh ti i ral i na zoh ahcun na daw kho bak lai lo. Cuca i dawt khawhnak dingah cun zeidah na hngalh ka hngalh a herh tiah cun na huat ngai mi pa, nangmah an thangchiattu pa, Nangmah an dohtu pa, zei an rel lotu pa kha na ral in zoh hlah law Pathian nih a ka dawt tluk te hin khi pa khi Pathian nih a dawt ve ti fiang law nangmah kha Pathian muihmai keng i ser na si bantuk tein nangmah i na rem lomi pa zong kha Pathian dawtmi si ve i Pathian nih amah muihmai keng in a sermi pa a si ve ti hngal law Pathian nih amah a dawtmi a si ve caah dawt a ka fial ti hngal law keimah a ka dawt tluk tein khi pa zong khi Pathian nih a dawt ve ko ti hngal hmanh dawt a fawi tuk. Keimah ka ngaihthiam bantuk te hin Pathian nih ani zong a ngaihthiam khawh ve ko ti hngal lo ngaihthiam a fawi tuk. Cucu Efesa chung zong a ṭialmi si. Cucaah zei a ti? Nanmah zong nan sualnak vialte kha Pathian nih an ngaihthiam hna bangin nanmah zong pakhat le pakhat nan sual kha i ngaithiam u a timi si. Ka chim lengmang. Pathian kan lei ah a ṭang timi hi a ṭha. Kanmah zong Pathian lei ah ṭan ve a ṭha deuh. Pathian cu a ṭha kan innchungkhar caah, Pathian cu a ṭha kan pumpak caah, Pathian cu a ṭha kan Khrihfabu caah, Pathian cu a ṭha kan ram caah ti lengmang nak cun keimah zong ka ṭha Bawipa caah, kan chungkhar zong kan ṭha Bawipa caah, kan miphun zong kan ṭha Bawipa caah ti i kanmah zong Pathian ṭhatnak lawng chim loin kanmah zong ṭhat i timh ve i Khrih lungput nei in midang sinah dawtnak langhter kha Khrihfa nun muru cu a si tiah Paul nih a chim lengmang mi si. Ka hin lam nai te ah hin pastor a ṭuanmi pakhat a um i cucu an cha dah crusade ka tuah i crusade kan tuah dih ah khin pumpak tein ka sinah a ka leng i a nunzian a rak ton balmi tette a khan. Le cucu midang sin i chim kha a poi a ti lo caah ka min zong chim ko ti nan hmunkhat nih a min ka chim dan mi min van chim kha ṭhat lo caah a min ka chim lai lo i a ti mi cu pastor si. Khrihfa upa pakhat nih a ka do i ka sual he a ka kawl lengmang i pastor Khrihfabu nih an rak ka lak lai zong ah hin a rak duh bak lo mi si ti. Le keimah zong cu a mawh ve lo nak cu zu ding sai ka rak si i duh paoh rak ummi ka si Bawipa nih a ka auh tikah khan fimthiamnak zong in hawi bantukin a tanghra va awng in zeimaw pi ka va si lo tikah a rak duh lo ngai i sihmanhsehlaw diploma te kha ka van kai ve ko tikah a Baptist lei zong nih khan ti hmat si ko caah pastor an ka lak an ka lak lio hrim a ka duh lo tu si ti ka sual hi a ka kawl i chaw le va kong ah ti bantuk si lo lo hin ka sual hi a ka kawl lengmang i a donghnak ah cun nungak neih tiang a ka puh i mi hmai khap lo bak in a chim le a thiam caah Khrihfa upa cheukhat nih a chimmi an zumh i ka kong tiang ceih ding in pastor i phuah ding tiang dirhmun ah bia si lo kha vah pi ti ka thin a hang tuk i minung nih ka neihmi tuar in khawhnak i sum khawhnak nih a celh ti lo i ka thah bak lai i palik sinah kai ap lai i thong ka tla lai tiah biachahnak ka tuah ti hngilh kho lo in voi tam tuk a ka tuah cang caah zeitluk ka ngaihthiam zong a voi a tam chin lengmang i hi ti um hi ṭih le zei ah a rel lai tiah ka ti i nam kai lak ti an inn bak ah ka fuh i ka thah bak lai tiah ka fuh i an inn leng ka phak bak ah ka nunnak ah Pathian nih bia a chim i Pathian aw ka theihmi cu ti Thah na timhmi pa khi nangmah kan dawt tluk tein ka dawt ve i nangmah caah ka thisen ka thlet tluk te khin thah na timhmi pa ca zongah ka thlet ve ti kha Bawipa nih ka nunnak ah bia chim i keimah tu cu ka ngaih a chia tuk i Bawipa ka ngaithiam. A sual tuk le ka thah lai tiah ka rak timi hi na dawt tuk pi maw thah ka rak timh tiah ka ti le mah cu kai fian bak cun keimah a ka dawt tluk te khin khi pa khi Pathian nih a dawt ve ti ka hngalh le cu zan i ka kut ka zo lo lawng si loin mitthli he ka kir le nihin ni tiang ka dawt khawh ti Pathian min thangṭhat siseh. Cucu nawl biatlam tlinnak kan timi cu si. Lai nawng hlah ti cu zei na dawtmi pa na nawng lai lo. Nupa sualnak tuah hlah na dawt tukmi na na kawipa nupi cungah cu cu cun na duh lai lo. Cucaah fir lo, lainawn lo, nuncan ziaza dawh an kan neihtertu hi zeidah si ti ahcun dawtnak a si ti. Cucu nawlbia nih ai tinhmi vialte tlamtlinnak dakaw a si cu. Nangmah nai dawt bantukin inn pa na dawt lai timi ah hin nawlbia vialte hi ai fun dih e. Cang hranak a innpa a dawmi nih cun a innpa cungah ṭhatlonak a tuah bal lo. Cucaah nawlbia tling tein zulh cu dawt hi a si ko. Jesuh kan dawt ti a langhnak cu Jesuh nih zei ti? Keimah a ka dawmi paoh nih cun ka nawlbia nan zulh lai ti. Pakhatnak, dawtnak cu pe kha a lang ka ti bantukin Jesuh kan dawt ti langhnak zong Jesuh nih a kan fialmi a nawlbia zulh le dawt cu pe dah a dong kan ti bantukin Jesuh a dawtu taktak nih cun kan fimnak, kan chawva, kan caan amah ca i kan pek kha Pathian kan dawtnak cu si i cucu nawlbia nih ai tinhmi tlamtlinnak cu si. Hleikhatnak atu caan hi zei caan dah a si cang ti kha nan hngalh caah hihi nan tuah awk a si. Atu cu nan i hlauh awk caan a si cang. Zeicahtiah khamh kan si lai caan cu kan rak zumh ka nak khan atu ahcun kan naih deuh cang. Zan cu a dih dengmang cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u sih law ceunak chung i ral doh awkah hriamnam kha i lak u sih. Pathian min thangṭhat siseh. Muihnak zia a simi kha hlaw u law a ti. Cucaah Khrihfa taktak raldohnak cu zei? Sual ṭhawnnak muihnak zia kha hlawt i Pathian ceunak in i thuam i cu sual muih ṭhawnnak cu doh i a muimi kha ceuter i a muimi ceuternak cu zei? Thawngṭha, Khrih thawngṭha. Cucaah nannih cu vawlei ceunak nan si a ti caah. Cucaah tu kan caan hi sual muihnak nih a khuh chin lengmang mi cucaah Kawlram a buai caah Kawlram kong lawng ka chimmi si lo. American kan um zong ah ral doh ding kan nei. Australia kan um zong ah ral doh ding kan nei. Europe kan um zong ah ral doh ding kan nei. Canada kan um zong ah ral doh ding kan nei. Zei ral? A muimi sual ṭhawnnak ral cu. Cucaah Pathian hriamnam tling ceunak thuam kha i lak u law cu bantuk caan chia chung kan um caah khan ral doh dingah timh cia tein um u law ti. Chun ceu i a ummi bantukin nuncan dawh in nung u sih. Aukhuang cercur in um hlah u sih. Riha in um hlah u sih. Nu le pa sualnak tuah hlah u sih. Zah hngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih. I hnahchuah hlah u sih. Bawi Jesuh ziaza tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol ko u. Cucaah cun nawlbia vialte tlam a tlinnak cu dawtnak ah a si. Dawtnak lak ah a sang bikmi dawtnak cu mi nih a neih chunte a nunnak kha midang caah pek a sian kha a si tiah Jesuh nih a chim. Le cucaah cu Jesuh Khrih dawtnak a hngalmi nih cun Khrih thlarau kan chung i a um hnu ah muizia a si tawnmi kan nun hlun vialte kha kaltak in a minung si loin a sual tu kha doh sih law cu sual rianṭuannak muinak chungah cun ceunak a phak khawhnak hnga Khrih nunzia Khrih ral thuam tling tein i thuam in ral cu doh hna usih law khoika kan um paoh ah zumtu cu i din loin ral a doh peng ding kan si i pumpak ral doh ding a um, chungkhar ral doh ding a um, Khrihfabu zong ah doh ding a um, peng le tlang zong ah um, ram zong ah um, nitin kan nun hi Khrih ral thuam tling i lak in muihnak kha ceunak ah ai can khawhnak hnga Khrihfa cu ral a do dingmi kan si e. Cu kan dohnak ahcun Khrih lungput kha nei in Pathian nih an kan pekmi kan pahrang cio le kan hriamnam cio kha i lak in doh hna u sih ti kha. Cucaah cun zeizong vialte cungah dawtnak kha nei u law Zeidang hmanh le i ba hlah u. Nan bat dingmi cu dawtnak pakhat te kha siseh, cu dawtnak a neimi nih cun nawlbia vialte kha tlamtling tein a zulh tinak a si ti. Bia kan chimmi kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Fapa neih chun tiang ui lo in a kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak, nunnak tiang liam in a kan khamh a kan tlanh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak, Pathian fa kan si kan chung le kan hmelchunh hnu ah nifatin kan tuah ding tuah lo ding kan chung le kan cawnpiaktu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.